Ipo. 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 Hetla. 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 Körfubolti. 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 Gelta. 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 Áhugamál. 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 Læknir. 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 Fangelsi. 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 Hátíð. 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 Útlínur. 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 Naut. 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 Íbúa. Íbúa. Hella. Hella. Körfubolti. Körfubolti. Gelta. Gelta. Áhugamál. Áhugamál. Læknir. Læknir. Fangelsi. Fangelsi. Hátíð. Hátíð. Útlínur. Útlínur. Naut. Naut. Skilaboð. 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 Fallíf. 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 Fótur. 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 Teikna. Teikna. Teikna.
Teikna. Stormur. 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 Mengun. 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 Skelvilegt. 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 Endurvinna. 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 Leiðangur. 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 Krabbi. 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 Skilaboð. Skilaboð. Fallhlíf. Fallhlíf. Fótur. Fótur. Teikna. Teikna. Stormur. Stormur. Mengun. Mengun. Skelvilegt. Skelvilegt. Endurvinna. Endurvinna. Leiðangur. Leiðangur. Krabbi. Krabbi. Stangir. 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 Þjórfé. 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 Viðauka. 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 Opinber. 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 Meiðsli. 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 Passavandi. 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 Apa. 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 Skava. Skava.
Шкава. Шкава. Свепла. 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 Stanker. Þjórfé. Þjórfé. Viðauka. Viðauka. Opinber. Opinber. Meiðsli. Meiðsli. Passavandi. Passavandi. Apa. Apa. Skafa. Skafa. Svepla. Svepla. Kurtes. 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 León. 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 Skartgripir. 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 Möyr. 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 Stolt. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Öðruvísi. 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 Saltur. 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 Ætla. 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 Unsa. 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 Kurtes. Kurtes. Ljón. Ljón. Skartgripir.
Skartgripur. Möyr. Möyr. Stolt. Stolt. Koma á fót. Koma á fót. Öðruvísi. Öðruvísi. Saltur. Saltur. Ætla. Ætla. Unsa. Unsa. Framleiðandi. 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 Blóð. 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 Von. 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 Kleve. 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 Verð. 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 Ljómandi. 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 Herferð. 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 Vopn. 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 Neta. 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 Glada. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Blóð. Blóð. Von. Von. Klefi. Klefi. Verð. Verð. Ljómandi. Ljómandi. Herferð. Herferð. Vopn. Vopn. Neta. Neta. Glaða. Glaða.
Gæði. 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 Bundin. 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 Til. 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 Hönnun. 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 Þjást. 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 Svar. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kvarta. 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 Setja. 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 Viltur. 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 Gæði. Gæði. Bundin. Bundin. Til. Til. Hönnun. Hönnun. Þjást. Þjást. Svar. Svar. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Kvarta. Kvarta. Setja. Setja. Viltur. Viltur. Lykt. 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 Samstarfsaðili. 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 Sap. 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 Vegfarandi. Vegfarandi. Vegfarandi.
Vegfarandi. Hált. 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 Leikskóli. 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 Lúa. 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 Einstakt. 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 Fylla. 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 Húð. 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 Lykt. Lykt. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Sapp. Sapp. Vegfarandi. Vegfarandi. Hált. Hált. Leikskóli. Leikskóli. Lúa. Lúa. Einstakt. Einstakt. Fylla. Fylla. Húð. Húð. Rétt. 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 Myndavél. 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 Þorp. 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 Þyrla. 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 Vöxtur. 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 Upp. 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 Aðstoð. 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 Úlfur. Úlfur.
Úlfur. Úlfur. Steik. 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 Ól. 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 Rétt. Rétt. Myndavél. Myndavél. Þorp. Þorp. Þyrla. Þyrla. Vöxtur. Vöxtur. Upp. Upp. Aðstoð. Aðstoð. Úlfur. Úlfur. Steik. Steik. Ól. Ól. Ömurlegt. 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 Handrit. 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 Veitingastaður. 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 Regla. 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 Skáp. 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 Syngja. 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 Hrista. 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 Vinnustofa. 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 Tæki. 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 Punt. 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 Ömurlegt. Ömurlegt. Handrit. Handrit. Veitingastaður.
Veitingastaður. Regla. Regla. Skáp. Skáp. Syngja. Syngja. Hrista. Hrista. Vinnustofa. Vinnustofa. Tæki. Tæki. Punt. Punt. Setning. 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 Superman. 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 Hetja. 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 Hraður. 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 Sigla. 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 Au. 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 Stofnunarinnar. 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 Neðst. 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 Olusk. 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 Setning. Setning. Superman. Superman. Svo. Svo. Hetja. Hetja. Hraður. Hraður. Sigla. Sigla. Á. Á. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Neðst. Neðst. Olusk. Olusk.
Bifreið. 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 Sturtu. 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 Ríkisborgari. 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 Hætta. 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 Sauðfé. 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 Flugmaður. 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 Einkennandi. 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 Alþingi. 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 Nutta. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Bifreið. Bifreið. Sturtu. Sturtu. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Hætta. Hætta. Sauðfé. Sauðfé. Flugmaður. Flugmaður. Einkennandi. Einkennandi. Alþingi. Alþingi. Nutta. Nutta. Í alvöru. Í alvöru. Vísindaleg. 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 Skóla. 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 Verkfræði. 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 Virðast. Virðast. Virðast.
Byrðast. Hvolpur. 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 Bith. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Óþolin. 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 Ferðamaður. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Skóla. Skóla. Verkfræði. Verkfræði. Byrðast. Byrðast. Hvolpur. Hvolpur. Dýr. Dýr. Bið. Bið. Safna saman. Safna saman. Óþolin. Óþolin. Ferðamaður. Ferðamaður. Rólar. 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 Líka. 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 Neðanjörðarlest. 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 Framtíð. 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 Heimurinn. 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 Hjálm. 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 Láta. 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 Undrandi. Undrandi.
Undrandi. Undrandi. Ráðgáta. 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 Könguló. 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 Roller. Roller. Líka. Líka. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Framtíð. Framtíð. Heimurinn. Heimurinn. Hjálm. Hjálm. Láta. Láta. Undrandi. Undrandi. Ráðgáta. Ráðgáta. Könguló. Könguló. Keppninni. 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 Lítra. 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 Engin. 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 Kvittun. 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 Greiði. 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 Borð. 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 Stökk. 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 Austur. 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 Umrita. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Keppninni. Keppninni. Lítra. Lítra. Engin.
Engin. Kvittun. Kvittun. Greiði. Greiði. Borð. Borð. Stökk. Stökk. Austur. Austur. Umrita. Umrita. Við hliðin á. Við hliðin á. Blöðr. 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 Sitja. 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 Bjarga. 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 Sönnun. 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 Tegund. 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 Læsa. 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 Ræða. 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 Tóbak. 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 Dýrmætur. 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 Byssu. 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 Blöðr. Blöðr. Sitja. Sitja. Bjarga. Bjarga. Sönnun. Sönnun. Tegund. Tegund. Læsa. Læsa. Ræða. Ræða. Tóbak. Tóbak. Dýrmætur. Dýrmætur. Byssu. Byssu.
Hár. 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 Geimskip. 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 Fjórðungur. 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 Erfiðleikar. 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 Skrímsli. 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 Lítið. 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 Afrita. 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 Ævintýri. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Renna. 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 Hár. Hár. Geimskip. Geimskip. Fjórðungur. Fjórðungur. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Skrímsli. Skrímsli. Lítið. Lítið. Afrita. Afrita. Ævintýri. Ævintýri. Vísa til. Vísa til. Renna. Renna. Framkvæmdastjóri. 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 Meiða. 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 Frammistaða. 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 Antvarpa. Antvarpa. Antvarpa.
Antvarpa. Klón. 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 Temja. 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 Ástand. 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 Kipper. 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 Uppáhalds. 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 Hirðir. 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 Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Meiða. Meiða. Frammistaða. Frammistaða. Andvarpa. Andvarpa. Klón. Klón. Temja. Temja. Ástand. Ástand. Kipper. Kipper. Uppáhalds. Uppáhalds. Hirðir. Hirðir. Heimsálfu. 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 Veðurfar. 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 Bank. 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 Quién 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 Ruth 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 smetla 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 gras gras
Gras. Gras. Samvinnu. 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 Meðlimur. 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 Heimsálfu. Heimsálfu. Veðurfar. Veðurfar. Bank. Bank. Gen. Gen. Röð. Röð. Smetla. Smetla. Gras. Gras. Samvinnu. Samvinnu. Meðlimur. Meðlimur. Kynlíf. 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 Tíðni. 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 Prinskessa. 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 Súrefni. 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 Pakki. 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 Meðvitað. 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 Tilraun. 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 Hefðbundin. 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 Jarða. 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 Nú. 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 Kynlíf. Kynlíf. Tíðni. Tíðni. Prinskessa.
Prinskessa. Súrefni. Súrefni. Pakki. Pakki. Meðvitað. Meðvitað. Tilraun. Tilraun. Hefðbundin. Hefðbundin. Jarða. Jarða. Nú. Nú. Hljóður. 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 Lífið. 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 Tá. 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 Heiðarleiki. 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 Skýjakljúfur. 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 Kostningar. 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 Sjúkdómar. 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 Dögun. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Sjávar. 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 Hljóður. Hljóður. Lífið. Lífið. Tá. Tá. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Kostningar. Kostningar. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Dögun. Dögun. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Sjávar. Sjávar.
Eia. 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 Ímyndunarafl. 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 Vinna. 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 Djúft. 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 Fólk. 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 Armur. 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 Örugglega. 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 Þjóta. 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 Hæpni. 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 Hlutverki. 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 Eiga. Eiga. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Vinna. Vinna. Djúft. Djúft. Fólk. Fólk. Armur. Armur. Örugglega. Örugglega. Þjóta. Þjóta. Hæpni. Hæpni. Hlutverki. Hlutverki. Bók. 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 Gera. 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 Þumalfingur. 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 Af. Af. Af.
af kabli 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 benda á benda á benda á benda á dýragarðinum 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 gestgjafi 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 skipta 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 máltíð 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 bók bók gera gera þumalfingur þumalfingur af af kafli kafli benda á benda á dýragarðinum dýragarðinum gestgjafi gestgjafi skipta skipta máltíð máltíð árangur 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 hlusta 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 guðrækni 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 pilla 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 hringja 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 aftur á bak aftur á bak aftur á bak aftur á bak hringur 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 þétt þétt
Þétt. Þétt. Frá. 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 Skipa. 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 Árangur. Árangur. Hlusta. Hlusta. Guðrækni. Guðrækni. Pilla. Pilla. Hringja. Hringja. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringur. Hringur. Þétt. Þétt. Frá. Frá. Skipa. Skipa. Nákvæmlega. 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 Skór. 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 Bilen. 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 Kafbátur. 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 Saga. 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 Sjá. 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 Náttúrulegt. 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 Skína. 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 Trúverðug. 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 Gildi. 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 Nákvæmlega. Nákvæmlega. Skór. Skór. Bilen.
Bilen. Kafbátur. Kafbátur. Saga. Saga. Sjá. Sjá. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Skína. Skína. Trúverðug. Trúverðug. Gildi. Gildi. Undra. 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 Kallaður. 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 Eiturlif. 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 Neikvætt. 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 Baka. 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 Klukkustund. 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 Þörf. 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 Viðskiptavinur. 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 Kanna. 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 Undirrita. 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 Undra. Undra. Kallaður. Kallaður. Eiturlif. Eiturlif. Neikvætt. Neikvætt. Baka. Baka. Klukkustund. Klukkustund. Þörf. Þörf. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Kanna. Kanna. Undirrita. Undirrita.
Arkitekt. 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 Tengingi. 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 Hugmyndafræði. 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 Dúf. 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 Skólastjóri. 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 Kylfu. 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 Fylgja. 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 Menga. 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 Hljóðnemi. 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 Bónus. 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 Arkitekt. Arkitekt. Tengingi. Tengingi. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Dúf. Dúf. Skólastjóri. Skólastjóri. Kylfu. Kylfu. Fylgja. Fylgja. Menga. Menga. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Bónus. Bónus. Fæðing. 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 Mannfjöldi. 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 Tákna. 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 Ár. Ár. Ár.
Ár. Skáldsaga. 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 Fljóta. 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 Háskóli. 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 Rúlla. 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 Hljómtæki. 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 Áfram. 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 Fæðing. Fæðing. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Tákna. Tákna. Ár. Ár. Skáldsaga. Skáldsaga. Fljóta. Fljóta. Háskóli. Háskóli. Rúlla. Rúlla. Hljómtæki. Hljómtæki. Áfram. Áfram. Froskur. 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 Líffæri. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Ómskoðun. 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 Professor. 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 Fluga. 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 Ríða. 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 Saman. Saman.
Saman. Saman. Kunn. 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 Hætt. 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 Froskur. Froskur. Líffæri. Líffæri. Minna á. Minna á. Ómskoðun. Ómskoðun. Prófessor. Prófessor. Fluga. Fluga. Ríða. Ríða. Saman. Saman. Kunn. Kunn. Hætt. Hætt. Hvorki. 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 Lengur. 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 Sendingu. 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 Innbyður. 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 Sorp. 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 Alvarlegt. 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 Samina. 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 Flag. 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 Varlega. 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 Loka. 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 Hvorki. Hvorki. Lengur. Lengur. Sendingu.
Sendingu. Innbyður. Innbyður. Sorp. Sorp. Alvarlegt. Alvarlegt. Samina. Samina. Flag. Flag. Varlega. Varlega. Loka. Loka. Aðskilnaður. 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 Standa. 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 Aðskilja. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Andaðu. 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 Drög. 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 Eftirfylgni. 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 Aðlandi. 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 Ski. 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 Vaskur. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Standa. Standa. Aðskilja. Aðskilja. Einbeita sér. Einbeita sér. Andaðu. Andaðu. Drög. Drög. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Aðlandi. Aðlandi. Ský. Ský. Vaskur. Vaskur.
Heill. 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 Upphrópunar. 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 Máttur. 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 Verja. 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 Alvöru. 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 Vélmenni. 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 Fyrirkomulag. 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 Verkefni. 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 Hjónaband. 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 Ósammála. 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 Heill. Heill. Upphrópunar. Upphrópunar. Máttur. Máttur. Verja. Verja. Alvöru. Alvöru. Vélmenni. Vélmenni. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Verkefni. Verkefni. Hjónaband. Hjónaband. Ósammála. Ósammála. Sjómaður. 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 Misnotkun. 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 Fyndið. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Efni. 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 Búnaður. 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 Kenna. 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 Hveiti. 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 Sársauki. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sjómaður. Sjómaður. Misnotkun. Misnotkun. Fyndið. Fyndið. Sulta. Sulta. Efni. Efni. Búnaður. Búnaður. Kenna. Kenna. Hveiti. Hveiti. Sársauki. Sársauki. Annað hvort. Annað hvort. Hanski. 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 Alþjóðlegt. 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 Vel. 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 Krakki. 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 Fyrirfram. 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 Svara. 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 Vanrækslu. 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 Sammála. Sammála.
Sammola. Sammola. Gler. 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 Takmörk. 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 Hanski. Hanski. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Vel. Vel. Krakki. Krakki. Fyrirfram. Fyrirfram. Svara. Svara. Vanrækslu. Vanrækslu. Sammála. Sammála. Gler. Gler. Takmörk. Takmörk. Orka. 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 Dauður. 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 Hækka. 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 Dauða. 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 Hrísgrjón. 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 Athygli. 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 Fyrirvara. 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 Félagsleg. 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 Eigin maður. Eigin maður. Eigin maður. Eigin maður. Gjöf. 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 Orka. Orka. Dauður. Dauður. Hækka.
Hækka. Dauða. Dauða. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Athygli. Athygli. Fyrirvara. Fyrirvara. Félagsleg. Félagsleg. Eiginmaður. Eiginmaður. Gjöf. Gjöf. Þekki. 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 Stimpill. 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 Forvitin. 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 Skarpur. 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 Öskra. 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 Snara. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Dós. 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 Alveg. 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 Rust. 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 Þekki. Þekki. Stimpill. Stimpill. Forvitin. Forvitin. Skarpur. Skarpur. Öskra. Öskra. Snara. Snara. Ruggla saman. Ruggla saman. Dós. Dós. Alveg. Alveg. Rust. Rust.
Grím. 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 Hvað? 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 Leiðtogi. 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 Emerald. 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 Bros. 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 Thu. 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 Skjár. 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 Skell. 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 Breyting. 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 Passa. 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 Grím. Grím. Hvað? Hvað? Leiðtogi. Leiðtogi. Emerald. Emerald. Bros. Bros. Þú. Þú. Skjár. Skjár. Skell. Skell. Breyting. Breyting. Passa. Passa. Tilgangur. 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 Og. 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 Blöytur. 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 Nema. Nema. Nema.
Nema. Hvort. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Samband. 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 Miskilja. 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 Álfur. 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 Skoðun. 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 Tilgangur. Tilgangur. Og. Og. Blautur. Blautur. Nema. Nema. Hvort. Hvort. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Samband. Samband. Miskilja. Miskilja. Álfur. Álfur. Skoðun. Skoðun. Vitlaus. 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 Vináttu. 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 Snúa. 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 Vettvangur. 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 Blása. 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 Útsending. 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 Vellinum. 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 Útskrifast. Útskrifast.
Útskrifast. Útskrifast. Hugsa. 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 Klukka. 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 Vitlaus. Vitlaus. Vináttu. Vináttu. Snúa. Snúa. Vettvangur. Vettvangur. Blása. Blása. Útsending. Útsending. Vellinum. Vellinum. Útskrifast. Útskrifast. Hugsa. Hugsa. Klukka. Klukka. Deila. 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 Stuðningur. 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 Varið. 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 Minnstur. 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 Málmur. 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 Gróft. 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 Umhverfi. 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 Hellir. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Veikur. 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 Deila. Deila. Stuðningur. Stuðningur. Varið.
Varð. Minnstur. Minnstur. Málmur. Málmur. Gróft. Gróft. Umhverfi. Umhverfi. Hellir. Hellir. Skipta um. Skipta um. Veikur. Veikur. Heimsækja. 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 Vilt. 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 Járn. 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 Snúningur. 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 Viðskipti. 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 Staða. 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 Allt. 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 Vefja. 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 Nauðsynlegt. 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 Rólegur. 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 Heimsækja. Heimsækja. Vilt. Vilt. Járn. Járn. Snúningur. Snúningur. Viðskipti. Viðskipti. Staða. Staða. Allt. Allt. Vefja. Vefja. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Rólegur. Rólegur.
Efst. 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 Yfirborð. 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 Krukku. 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 Deyð. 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 Höll. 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 Myrkur. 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 Öldungur. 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 Reikistjarna. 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 Það. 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 Efst. Efst. Yfirborð. Yfirborð. Krukku. Krukku. Deyð. Deyð. Höll. Höll. Myrkur. Myrkur. Öldungur. Öldungur. Reikistjarna. Reikistjarna. Það. Það. Bjóða. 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 Hjól. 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 Skynsamlegt. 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 Erðafræðilega. Erðafræðilega. Erðafræðilega.
Erðafræðilega. Skilyrði. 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 Samþykkja. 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 Sprengja. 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 Villa. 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 Sýnishorn. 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 Verkfræðingur. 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 Bjóða. Bjóða. Hjól. Hjól. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Skilyrði. Skilyrði. Samþykkja. Samþykkja. Sprengja. Sprengja. Villa. Villa. Sýnishorn. Sýnishorn. Verkfræðingur. Verkfræðingur.